Aku beri maaf ke mak. Aku lulusan kau kat Malaysia sedikit tapi balah. Lah jadi angui nak topi orang macam dia topi. Ba itu kecek dan risiko kalau lama lamaran do badan sainggo luti di bueyo ade yang ngamai sainggo luti pemandangannya acok kalulusan kuno onde iyo bae bakanda ala dia kia ai jan duduk aba mandong ajuo salon songa awak baragia ade kawan ala sabawa onde iyo oi utu akawan Juiko la tadanga ede angedanga abala mangko basirawa pende inda abaa mancalik lutik kaminani bo pende inda iyo mancalik lutik angui kaminani bo sarawa pende inda abaa mancalik lutik awanani bo oi makan laki ku capa oi mamanji indah aduh onde yang baru mamanji tak namu aduh atas sabu indah abang ngui ladu dua inyo disudui ala jale baru ala jale baru Imawa indah kasase ini orang lama ngijo dua asa yakin sama bani ai tapi ada orang baru de ambo onde anak wa ada di mana yo kan
Duduklah angwih di nana pandai Manyarah sajo sama lampo Jale karam biasi sotupai De baru angwih bawa je juo Onde onde iyo De baru ada angwih ba ambiak duo Oke. Baru anak kelulusan lah sehat. Alay.